gi mi di pussy, yuh know. A gwaan like yuh nuh waan gi di artist a buss, so. So weh yuh a seh? Yeah. Yuh done know nuh go round ting, man. Mi waan yuh straight. As long as pussy a go run, yuh know. Everything level, man. Yuh see mi? No, no, dog. No, no, we can't need, yuh know. What to say? Killer. Right now, some money we want inna life, yuh know, Killer, yuh see mi? Yeah, man, we waan get big out deh, yuh know. People dem fi know we and know how we set, yuh see, Killer. That mi a seh too, man. Dada, yuh fi done mek dem know, nuh, Dada. Yeah, yuh know seh still. A pure dat mi deh a preach still, doggy. Bout time we tek over di place, yuh know. Wait, Killer. Yuh nuh think about that? Yeah, man, full time soon. See, yuh know seh mi have two gyal down di road still, dog. Cut, we get some bumboclaat ends and get some food, yuh know. Wah gwaan, artist? Good morning, my dear. Yeah, man. Yeah, man. Think that's what we can beat a beverage. Yeah, man. Pass one a dem, dem give it to mi, boss. Drink a juice, man, yuh hear mi? But if I give yuh a tune, artist, 'cause we done know pang deh and yeah, time. No roll already, yuh see mi? I work on a few new shit too, yuh see mi? I seh. Nothing in the studio, boss. Fresh all pon di radio, two circulation a go on. Yeah, man. Yuh see mi? Yeah, man, di boss, yuh hear a tune now. Yeah? So it's set, yuh know. Yo, other one still, other one, other number one it still, yuh see mi? Alright. Run it now. Take your life in your dream like Freddy. MKG, mi buss dem so tall, mek yuh scream like Debbie. Peace parrot, hot no, hot, hello lady. Shot a fly through Eddie, through pillar, through Betty. Take your life in your dream like Freddy. Rifle we buss dem so tall, mek yuh scream like Debbie. Peace parrot, hot no, hot, hello lady. Shot a fly through Eddie, through pillar. Hey, my Haskell jerk, gunshot put to work. Him did wear him vest, but still get murk. Him friend Jonathan. Artist a go hard, we nah tell lie, artist. Yeah, man, that one deh bad. Seh a word, man. I feel out deh inna di streets, man. Yeah, man, yuh see mi, I seh? They out deh too, man. They done know what I want. A straight hustler ting, yuh know, 'cause we haffi mek di money some way, yuh know, dog. Yuh see mi? Yes, man. Dat we deh a preach, yuh know, some money ting. Yeah. Bumboclaat. Hold on, hold on, hold on. Yo. Wah gwaan? Yo, sign, yes, dat a streets, yuh know. Yeah, man. Yuh done know. Well, di word in di street, yuh know, dat a di bwoy deh Boom Bang kill bloodclaat di boss, yuh know. Yeah, man, and that's why yuh see him sit down inna di seat, yo. Yuh done know mi a seh di bwoy deh haffi go disappear, yuh know. Yo, don't seh nothing, man. Yuh see mi a seh, just show, yo, just show Killer my love. A joke yuh a mek, nigga. A who dat? A who dat? Yo, di man dem seh Bossy dead, dog. Bossy dead. Yo. What kinda ting dat? Yo, a long time mi a tell yuh seh dem bwoy deh fi dead, yuh know. Yuh nuh know. Tell yuh. A gwaan like yuh a waste time. True word, yuh know seh we a go fi dem. Matter of a fact. Where is di ting dem, Boom Bang? Anything yuh seh, yuh know, dog. Yuh see mi pang? Anything yuh seh, mi ready. So weh yuh a seh, artist? Yuh a roll wid it? Eh? Yo, right now, di DJ ting a kick off right now like a ball right now. Di truth, mi inna di fuckery. Yuh see mi? I seh mi done. Di man dem done know seh mi know unu from a long time, so mi wid di man dem 100%, but mi see how di music ting a go fi mi. Mi a try a ting, yuh see mi? I seh mi nuh waan jeopardize dat. Yuh a coward long time, man. No, man, I saw yuh go, man. Yuh a coward long time, man. I saw yuh go, man. I see yuh. Man, but we ready anytime. Go and mek yuh money your way. And we go and do our ting our way. Yuh see mi a seh? Killer, weh yuh do? Yuh ready? Yeah, man, we ready, man. Yuh know seh di bwoy dem have a decent piece a food. Weh yuh a seh? Yeah. So yuh a go collect from dem same time. Yeah, man. Yuh go talk to dem? Yeah, man. Alright. All one name Django. Yo, di man dem, di man dem. Yuh hear mi? Di man dem, be careful out deh, yuh know. Yeah, man. Careful, yuh know. What do yuh think, man? Yuh done know. Mek a movement, yeah. Check dis gyal, 'cause she seh, suppose send her. So, boss, seh how di fuck spend mi? Listen, di barber shop. Hold on, man. Go on. Gone a di barber shop. Barber shop. Anyway, a nuh dat mi a defend still, yuh know. My money mi a defend still, yuh know. Weh my share deh? No worry, man, mi a tek care a yuh, yuh see mi? Mi done already show yuh di money, man. Di money done deh and ray ray, yuh know, dawg. Bare go round yuh a go round mi, man. Go round nuh, man. Yeah, queer, man. Yuh see di money right now, di money just a go deal wid proper. Mi just want everybody fi get fi dem right amount a share. Dat mi a deal wid, yuh see mi, before mi give out anything. Yuh see mi, dawg? Yuh better get my right amount a share. Yeah, I get yours. Probably even get more than some a dem fowl deh, yuh see mi? All Speng, Speng a fowl, nuh, man. And yuh probably a get all half a it. Hello? Who dis? Who dat? A real ting? Who dat? Yo, who dat? Wah dat about, dawg? Boss, yuh know seh mi hear a likkle ting weh mi nuh like, yuh know. Wah dat? Talk di truth, man. A yuh kill di boss bredrin? What kinda question dat yuh ask mi, man? Bwoy, mi nuh want no lying ting, yuh know, man. Mi want know if yuh kill di boss bredrin. Mi nuh want yuh a gi mi no go round argument, yuh know. Mi want hear truth, bredrin. A yuh kill Bossy, my youth? Hear mi nuh, man. Yuh think yuh gun supposed to scare mi? Memba seh a mi buss yuh, nuh yuh. Yuh buss who? Yuh can buss Django. Yeah, I said no. Hear mi nuh. Boss, don't worry about dat. Yuh see mi? So yuh know seh your money a come in. Yeah, just mek sure mi get my share, yuh hear, man? Dat mi a seh. Seh no. When yuh deh pon Django, memba seh a mi buss yuh, yuh know. Memba seh a mi tek yuh outta di slum, yuh know.